Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Черетлӗ пӑр керменӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонта ҫитес ҫул ҫу уйӑхӗн тӗлне уҫӑлӗ. Кадет шкулӗн регионти хоккей центрӗнче ун чухне кашниех ҫӳреме пултарӗ. Строительство ӗҫӗсем еплерех шайра пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй ҫитсе тӗрӗслерӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен спорт объектӗнчи ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Кадет корпусӗпе юнашар вырнаҫнӑ хоккей центрӗнче ӗҫ шавӗ пӗр самантлӑх та чарӑнмасть. Ачасем коньки ҫине тӑрса алла клюшка хӑвӑртрах тытчӑр тесе рабочисем ир пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче пӳлӗмсене пайлакан стенасене хӑпартса пӗтерсе ытти ӗҫсене пуҫӑнмалла. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен кунта пӑр лапамӗ, 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырӑн тупӗҫ. Ҫапла 277 миллион тенкӗ хывнӑ хоккей центрӗнче республика, регион шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме меллӗ пулӗ. Анчах та Михаил Игнатьева автобуссем лартмалли вырӑнсем пӑхса хӑварманни килӗшмерӗ. Кунашкалли пулмалла мар, ҫитес вӑхӑтра тӑхтаса тӑмасӑр ӗҫ планне кӗртмелле терӗ вӑл. Кадет корпусӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр объект спорт лапамӗ. Паян кунти футбол уйӗнчи газона сараҫҫӗ, чупмалли ҫулсене ятарлӑ резинӑпа витеҫҫӗ. Ҫанталӑк чӑрмантарсан ҫитес эрнере кадетсем футбол матчне пуҫтарӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ строительсене васканипе танах пахалӑх тӗп вырӑнта пулмаллине асӑрхаттарчӗ. Хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев Чулхула облаҫӗнчи Кстово хулинче иртнӗ «Гвардеец» лагерьтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ кадетсемпе тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем лагерьте 18 кун пурӑннӑ. Марш-бросоксене хутшӑннӑ, ҫӗршыв историне вӗреннӗ. Ҫапла тӑхӑр командӑна хыҫа хӑварса мала тухма пултарнӑ. Халӗ ҫамрӑксем Атӑлҫи кадечӗсем спартакиадӑна ҫине тӑрса хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве пирӗн тем тесен те алӑран вӗҫертмелле мар теҫҫӗ вӗсем. Ӑмӑртусем юпа уйӑхӗнче Чӑваш Енри кадет корпусӗнче иртеҫҫӗ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.